disait n'approchez pas du bois, n'allez pas seul près des rivières. La nuit avait des dents partout et les vieux parlaient bas sous la pierre. Mais quand la bête prenait la faute, le village dormait plus tranquille. Les monstres avaient bon dos pour couvrir les mains habiles. Mythes et légendes d'un autre temps, ces monstres n'existaient pas vraiment, mais les gens disparaissaient vraiment. Derrière une grosse bête inventée se trouvent des humains bien sensés, qui lavaient leur sang dans des légendes qui faisaient peur aux enfants. La bête du Gévaudan mort encore dans les mémoires et les chansons. Loup géant démon, punition pendant que l'histoire perd les noms. Cherche la trace dans la forêt, la mâchoire, la griffe, le poil. Me sang sèche mieux dans les fables quand le coupable porte un voile. Le loup-garou sort à minuit, mi-homme, mi-bête pleine lune. Pratique pour parler des carnages sans garder la main commune. Le croque-mitaine dans le placard, le père Fautard dans les couloirs. On dressait les petits par la peur pendant que les grands gardaient le pouvoir. La tarasque sous les eaux, la vouivre et son œil de feu. Le daou sur les montagnes pour rire des naïfs un peu. La gargouille crache au-dessus des portes, le dragon garde le pont. Mais quand quelqu'un tombe au village, la bête devient explication. Mythes et légendes d'un autre temps, ces monstres n'existaient pas vraiment, mais les gens disparaissaient vraiment. Derrière une grosse bête inventée se trouvent des humains bien sensés, qui lavaient leur sang dans des légendes qui faisaient peur aux enfants. L'an passe en Bretagne, charrette noire, roux qui gémit, on disait la mort se promène pour ne pas nommer les nuits. Mais l'usine cache ses écailles dans les tours et les mariages. La femme serpent porte le mystère quand les familles ferment les cages. Le cheval malais t'emporte si tu montes sans réfléchir. La ganipote rôde dans les landes pour faire trembler le désir. L'ogre mange les petits dans les contes au coin du feu. Mais l'ogre a souvent visage humain et se tient très bien devant Dieu. Barbe bleue n'est presque plus monstre, il devient trop reconnaissable. Un seigneur des portes interdites, des femmes derrière l'inavouable. À la légende craque un peu, on voit la maison. La clé, le sang, le compte, l'espace et le réel. Et le réel fait peur autrement. Plus loin, Bigfoot marche encore dans les bois nord-américains. Grande ombre au poil, trace trop large, caméra floue dans le matin. Le Yeti garde l'Himalaya, Nessie dort sous le miroir. Le Kraken plie les navires quand la mer refuse de parler clair. Le Wendigo mange les hommes quand la faim dévore la loi. Le Chupacabra vide les bêtes et les villages. Cherche pourquoi, mouvement descend du ciel. Rouge aux yeux, mauvais présage. Chaque pays donne un costume à ce qui lui ronge le paysage. Baba Yaga dans sa cabane marche sur pattes de poulet. Le Minotaure dans son labyrinthe attend que le pouvoir soit payé. Méduse fige les regards, le Sphinx pose des questions. Et l'homme répond par la peur quand il n'a plus d'explication. C'est les gens d'un autre temps, ces monstres n'existaient pas vraiment, mais les gens disparaissaient vraiment. Derrière une grosse bête inventée se trouvent des humains bien sensés, qui lavaient leur sang dans des légendes qui faisaient peur aux enfants. Le monstre arrange le village, il met la faute hors des maisons. Il rend la violence mythologique et nettoie les conversations. Une griffe vaut mieux qu'un voisin, un démon vaut mieux qu'un notable. Une bête au fond de la nuit sauve les hommes respectables. On dit le bois est dangereux, on dit la rivière appelle les morts. On dit la route avale les fables, on dit le diable passe dehors. Mais parfois la porte était connue, parfois le nom était murmuré. Parfois tout le monde savait déjà, mais préférait le loup au dossier. Le folklore n'est pas mensonge pur, c'est la peur mise en costume. Une mémoire qui boite en chantant une justice en tribunal. Ni plus mes monstres gardent la trace d'un réel mal digéré. Quand la parole ne pouvait pas sortir, la légende venait la remplacer. Il y avait des crocs dans les récits, des griffes sur les murs. Mais les vrais mains se lavaient dans l'eau froide des murmures. Le monstre faisait écran, la fable faisait serrure. Et l'enfant retenait la peur pendant que l'adulte sauvait sa figure. Aujourd'hui les bêtes ont changé, elles portent costume, logo, discours. Les ogres font des conférences, les dragons signent une des retours. Les croque-mitaines médiatiques vendent des peurs à la saison. Et le vieux réflexe continue, trouver une bête, éviter les raisons. Chaque époque a son bestiaire, ses silhouettes et ses rumeurs. Ces grosses bêtes utiles pour cacher les petits seigneurs. On rit des anciens villages, mais nos écrans font pareil. Ils donnent un monstre à la colère et rendorment les consciences en veille. Alors le conte reste précieux, s'il rappelle ceux qui déguisaient. Pas pour croire à la bête, mais pour chercher qui l'utilisait. Derrière la fourrure, les ailes, les cornes, les yeux brûlants, il y a souvent un homme tranquille qui sait se rendre absent.
N'approchez pas du bois, disait la vieille voix sous la lampe. Mais parfois